Assalamualaikum sanak ambo, kini ambo sadang barada di kawasan Gelanggang Pacuan Kuda Bancalaweh, Kota Padang Panjang. Kita bisa menikmati asrinya pemandangan dan tentunya sambil menikmati kuliner yang ada di sini. Nah, ini yang jadi tujuan ambo. Mari sanak ikuti ambo terus ya. Jadi apo ni, kerupuak ko apo ajo, apo macamnyo? Ko kerupuak laweh, kerupuak sakura. Oh. Ko kerupuak nasi, kalau urang dulu kerupuak karak. Nah, itu kerupuak pitalah. Oh, ko yang ko kerupuak pitalah ko yo? Iya. Iya, jadi ko ampek macam kerupuak ko. Kerupuak Palembang, Palembang banyak lagi. Oh. Ko ado kerupuak Palembang. Ko apo? Ko sate. Kalau ko? Ko padeh. Ko padeh yo? Ko yang cangkuak yo? Oh, yang ko satu lah. Jangkok. Sate lah. Letaklah pompa yang madu dalam anu lah, nah. Oke. Oke. Wow. Kulitnyo ugal-ugalan kah? Ambo kini nak surang makan. Oh, dek Bu satu makan, yuk. Nampak lah kami di YouTube kan. Ah, iyo. Ba raso, Bu? Mau? Kalau kerupuaknyo lamak. Nah. Itulah palak pai malapeh salero, taragak makan kerupuak kuah. Nah, di siko. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, kalau ka makan kerupuak kuah, datanglah ka Bancalaweh. Nah, tu sambil banget, nah. Mancaliak hiburan sakali. Nah, tu ah. Dia maraton. Apolagi kalau hari Sabtu Minggu, rami tu hiburan, hiburan masyarakat, anak-anak di situ. Nah, tu. Jangan kecek buat di sana yo. Jangan lupo main Bancalaweh. Ado ko, kerupuak kuah. Ambo tadi makan yo. Oh, harago baraponyo ni sanak? Kerupuak ko? Macam-macam lah, macam-macam. Ado yang 5.000, ado yang 3.000, ado yang 2.000. Apo sasuai kuah atau baa aponyo? Ndak, sasuai kerupuak. Kerupuak. Ha, jadi kalau yang kerupuak apo tadi tu? Yang gadang tu 5.000. 5.000. Pakai mi. Ha, kalau yang kerupuak sakura tu 3.000 pakai mi. 3.000. Kerupuak nasi 2.000. 2.000. Kalau kerupuak pitalah? 2.000. 2.000. Oh, jadi kerupuak Palembangnya 3.000. Kerupuak Palembang 3.000. Jadi tergantung kerupuaknyo ni. Ha. Kalau ko bara ni? Aia apo? Jeruk merah tu 5.000. 5.000. Jadi siko tiok hari atau baa apo jadi? Tiok hari. Tiok hari. Dari jam bara biaso buka? Dari jam 10 sampai jam 7, sampai jam 8. Jam 8 malam. Makasih ni lah, Iya. Diizinin apo entah apo lipo ini. Ya. Sama-sama. Semoga makin rami apo usahanya ini. Amin. Ya. Makasih ni. Ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai dah.